þetta. Er Óli í kaflaskiptin leikja okkur að hlýta þú ánægður að klára? Já, mjög ánægður að klára hann og við vissum það að þetta er því tyrfin leikur. Rennblaut grasið, því var ekki fyrir að fara í dag og mjög hæg spilamennska á þessum velli og ég er hreinlega skil ekki að þessi búið upp á svona þurfum vel. Fjölnismenn, hrósaðum, frábær umgjörð, menn eru að leggja sig hérna fram, ég er ekki að lasta þá en ég held að það sé erfitt og finnst erfitt að spila fótbolta á svona velli. Þegar svona var leikurinn eins og hann var kaflaskiptur og mjög tyrfinn. Ég sá Fylki hérna síðustu helgi, þeir bleittu völlinn, þú vilja sjá Fjölnismenn bleittu upp í grasinu? Já, sjálfsögðu þeir vilja það og hérna, það er þessi fínustu LED-skilti sem eru notið hérna og gefa glæsilega umgjörð og allt framlag Fjölnismanna til að gera umgjörðuna góða, mjög fínt. En að spila á svona þurrum velli, það er ekki bara fyrir fótboltan en það er líka bara stór hættulegt. Komum við til greina að skipta á heimavöllum við Fjölnismenn, heimaleikinn? Já, við að sjálfsögðu þegar að við fengum að heyra það að það er að spila hérna inni, þá buðum við upp á það að spila í Kaplakrika en þetta var einhlið ákvörðun Fjölnis. Hvað fannst þér að spila mörgum liðins í dag? Mér fannst eins og segi, mér fannst við vera passífur í fyrirháleik, við spiluðum alltaf mikið þvert, við fórum ekki aftur fyrir þá, við svona svolítið eins og upp leikaleiknum á síðasta þriðungi tókum vondar ákvarðanir. Setna áleik byrjun að þetta komum okkur inn í leikinn þar vel með þessum mörkum en þá vorum við svona beinskeittar og aggressívari og svo eftir að þeir jafna, eða eftir að við komumst yfir 2-1 þá dettum við aftur í að vera svona passífur og þá fær Fjölnir yfir höndina. En frábært að Jónatan kom með þessa gullsendingu á Pétur og hann kláraði þetta fyrir okkur. Það var þessi tölulegur leikinn að ná í 3 stig hér verði það eina skipti máli. Kemur inn á í stöðunni 2-1 verði aftur passir því höfðu þar tækifæri bara til að ganga úr leikinn? Já, sammála því og það er kannski svona í takt við undirbúningstímabili hjá okkur og svona leikina að menn svona hafa ekki alveg ennþá konfidensi til þess að fara í slagaðina á andstæðingnum og það er eitthvað sem við þurfum að vinna í því að það var lag þá að setja 3. markið. En auðvitað vitum við það að Fjölnisliðið hefur feikilega spræka öfluga menn fram á við og reyndar í öllu liðinu en skyndisóknar hjá þeim eru hættulegar og við þurfum alltaf að hafa ákveðin balans líka. Geoffrey Castillón, hann fer út af í síðari hálfleik. Það virðist svona vera eitthvað vesen að koma honum inn í leik liðsins. Eru lausnir í sjónmáli? Ég sagði nú það að hann var ekki góður á þurrum gervigrasvelli og hérna það hlýtur þá liggja beinast við að hérna mín ákvörðun að láta hann byrja hafi verið slæm. Ég hérna hafði svona einhverja vonur um meðri vökvað. En hann var orðinn þreyttur, hann var að hlaupa mikið og það er bara hluti af þessu að þú vinnur fyrir liðið og svo kemur út af og það eru aðrir sem að koma inn en hann hægt og bítandi kemur sér inn í þetta. Er Lísa Klask var ekki með í dag, hvað er að frétta honum? Hörru, ég hef bara ekki dert í honum nýla en hann er einhvers staðar í pappísvesinni í einhvers staðar í Karabíska hafinu. Hann vill ólmur koma, trúði ég eða ekki en það er ennþá vesen hann er komið keppnisleyfi en það þarf að fá öll skjöl á borðið áður en að fara að fljúga. Og búast þið einhverjum breytingum á FH liðinu áður en glugginn lokar? Nei, það held ég ekki. Ég, eins og segi, renni góður á leiðinni, Eddi Gómez byrja að ræfa. Jónatan Ingi kemur inn á í dag, ungur, feskur, spilar vel. Egil Darri, ungur strákur líka sem að detturinn líður síðust stundu. Við eigum unga stráka sem að geta hlaupið í skarðið ef einhverjar sem gamlu hestum er ekki að standa sig. Þannig að við höldum okkur við þennan hóp. Hjörtur Logi var ekki með í dag, er meðli hans alvarlega eða hvað að amara? Nei, hann fékk eitthvað tæn áran í blikaleiknum og hérna, það er ekki alveg komið úr honum ennþá, hann er gamall skrokkur, hann þarf eitthvað aðeins að strjúk hún. Kostinn og Egildara, hvernig fannst þér hann komið inn í þetta? Mjög fannst hann komið frábælega inn í þetta og hann lendir á móti mjög erfiðum aðstæðingi, hann lendir á móti Birni Snæ sem er feikilega flinkur og góður, erfitt að spila á móti honum. Sefur aðeins í markinu en þú veist, það eiginlega sýnir svolítið svona karakterinn ef menn halda áfram og bæta leiksinn eftir kannski að hafa verið súri við því að markið kemur í gegnum hans svæði, rólegur á boltan og bara feikilega góður leikur hjá hann.